Tangkhul hon service an bol na, service a hoi dan chu koima chan mo la doh jou pon, tua hi Kuki langa kona Kuki hon service bol mo, mo chu a hoi tho in ahi vangin la doh tho in, bana. Kuki hon an, Naga hon se sa kit in thu lel thei na pa lang ki hon ka leng mang jeng in. Hung kile kit in hile, Milong pa chu veuvin, veuvin an se sa kit u tan. An Kuki hon an se sa, as Naga pa chu ni ve jen tu a lu khauvin. Tua hi Naga hon an vei kit uvin. Kuki hon Naga hon se sa kit u tai, acha la doh jou kit ta pouvin. An se sa kit a, la doh jou kit lou na ji vang chu helou tan chu hile Kuki ho a hin attack shot hin, tua hin kiche match tah pa hung kipan tan. Tun eimi langa, eimi hon drop an khen uvin. Khat langa hon ala doh kit uvin Milong ho. Milong ho hi Tangkhul ho hiuvin. Chulai kichep nau mun hi ahi ahile. Saikul lang lhanga dinga. Eimi kho dinga China lang pen ahi tan. Chi kichep nau mun hi eimi kho hin. Eimi kho a gal a hi Milong kho um ahi hin. Chi Milong ho, Khansum ho toh hin. Eimi ho hi, hile, Churachandpur langa pat a hung uva ahin, amaho hi kichim khom uva ahin, chulai mun a hi thingphai ahin, kichep nau mun hi. Milong ho service bol a them thei lheh jeng uvin, Milong ho volley them thei uvin, tuni lhah phat na hi Milong ho toh eimi ho hi. Nasatah a hung kichim uva ahin, chi lunglut tah in na vet diu ahi. A drop ve jeng le, nasat ji chu ong. Amaho hi vet nom tah ahiuvin. Milong ho them thei lheh, eimi ho them thei lheh, tuni lhah kichim ho hi. Block toh kit ta pouvin, tua hi. Eimi langa hon service an bol kit uvin hile, alao in kichim uvin. Milong hon vei le, langa khat langa hon an block doh tauvin. Chupa hi nasa ahi lai toh hung kichong pa chu, Milong pa chu. Ala doh kit uvin, ala doh kit uvin, kichim uvin, kichep vet nom tah chu chi lha jing nalai in tu kei in. Acha thu lel lheh jeng e chupa vang chu, vel vel a sesa la doh jou ji tapon. Anim thim jin a chu ham kihe pon, thu lel lheh jeng in. Ahin le doh kit tauvin hile, o, khat langa ho point kit tan. Service an bol le out tai. Pan kit ta, khat langa hon service an bol uvin. Bua, acha, acha, acha. Nom lheh jeng in kichep chu. La le nung len kit tan, khat langa hon, eimi hon service an bol uvin. Milong hon ka vei le, nom tah in kila doh uvin a. Sudoh kit uvin kichim uvin, le sang kichom a vei le. Oho, kai doh tapon, vang a chu. Pan chu. An vei kit u tai. Acha, acha, vei doh jou lou ta, mi ti tam ke tapon. Eimi langa hon an bol doh kit uvin tu chun, kichom a vei le, oho, point la kit tauvin, Milong langa ho, kichop jong hat thei lheh jeng uvin na. Eimi langa ho hin, Milong langa ho hin, kichep jong them thei lheh jeng uvin, kichom a, le doh kit uvin. Acha, kichep ve nom tah chu as. Service a bol jong amo la doh jou ji lou ui. Acha vei la vei doh kit tan. Nom lheh jeng e kichep vang hi o. An son in, an le doh uvin. Asot pi in kichom a vei a hila leng doh pon an block doh kit in ta chu match chu continue in chun che che jeng a line. An le doh kit, an le doh kit, an le doh kit uvin ti chun ball chu. Ball chu man le hile na lhau uvin. Ball jong khu lungvai lheh mai thei hitan. Kichom a vei le an kila doh kit uvin, an le doh kit uvin. Milong ho kichop kit a vei kit le out ve tan. Khat langa hon service an bol doh kit uvin, tichun kichim kit uvin. Kichim vet nom tah chu che lheh jeng nalai in. Acha. Ti tabang a chu service bol doh ji la lona ji vang hi ji pouve. Tua hi side change ahin, tua khat langa eimi ho pang tauvin, khat langa khu Milong ho pang tauvin, eimi langa ho acha. Oh, an le doh ke wall chan an le doh uvin ahile. Kai doh tapon. Eimi ho jong hi athim a thim thei u hi. Vei leu. Nasat a nasat ji vet nom a um jing ji hin. An lehdoh kit vanga chu receive ball chu back side service hi jin a chu alahpeh tapouvin. Tua hi akichom na, fei kit le kichu uvin, kichu uvin. Koi pan hin point la dam ti chu amaho jong hi kiha bol lai tau, kichu lai tau hin. O, half masanga chu, injo a chu, eimi hon ajo u hin, tua hi, khat hon ajo kit uva ahile, eimi ho hi, hat diu tai, eimi hon jo kit leu. Milong ho jong them thei lheh jong a point u hi kibang to peh jeng uvin na. Ahivanga hi, akichep dan u hi, athep dan u hi, akibang chet jengin, them thei lheh jeng uvin ahinla. Khat langa ho, eimi ho hi, them jep uva ahitan tin, hijeh a chu amaho hin ajo tai. Service bol dong le Milong ho toh thakhat ahi jenge, eimi ho jong hi, them a them thei, an lehdoh jeng le out jin tua vang chu. Kichep vet nom tah chu che lha jing nalai in. Nom nom in kichep in a shot ball gangchel a vei le ahe man pouvin Milong hon. Kigo man pouvin. Block doh lou tan, akenga peh vanga chun aleng out tan. Vei tam, slow na ji het kit lou na tang chu leng mang kit jeng a. Acha, vei doh deh jeh a shot peh in, shot a vei kit deh ta ho. Oh, alolcha lehdoh le kilom in. Ahin vei jiu vang khu, nasa ji. Receive ball, kiladoh uvin. An lehdoh kit Milong ho. An lehdoh tho tauvin, ol ol in ti chun kichep. Shot ball a vei ji vang chu amu man ji pouvin a. Hoitah in ve vo. Namit u, nahah uva phaten navet lou leu. Namu thei lou diu hi. Camera hi kikap gamla jep in. Full bon a akimusah jin ahi. Gamla jep a kikap ma hitan. Phaten ve uvin lang. Akichop ji ho khu nemcha cha hi pon na hat na hat ji hi gamla jin a nem a na hi. Tong chu shot ball an vei kit un chu hoi ji eimi ho hi. Kasun chu me. Na ball hoi chu Milong pa chu kinungle deh chen in. I an lou tam. Free. Free a mo lha so tauvin ta chu. Avei kit as hoi ji e point la kit tauvin. Khat langa hon service an bol uvin hile khat hon receive ball kila na kichom a Stone Khumang lai. Ama chu Stone Khumang lai in. Milong pa, gole tabang pa an vei lha in ol chan an vei lha pin. As receive ball ala doh jou tapon service ball chu thoh lel tho hin tin. Agu hah na hile kilom in. Milong ho toh eimi ho chu. Eimi ho gu chu hat jep hile kilom in na. Khat langa hon, khat langa ho khon, ki receive ball kimo la doh jou ji pon. Shot pi ha, shot ball a vei ji vang ho. Ahe man ji pouve na. Milong langa ho chun. An shot pi kit in Stone Khumang lai a vei kit le katei. Na na an kila doh kit u ma ho an le doh kit u hile kilom in. Uhu, tua chu themkhat gei khat kit a chu kai doh jou lou tan tin. An bol kit uvin. Stone Khumang lai la bol, bol jeng in a vei, vei jeng in. Thol tho uvin. An le doh kit in. An le doh kit Milong ho. Cha thei jeng hiche a kichep hi. Khatvei na kichep leu ana nop ji uva chu Milong ho hin. Athang u tom ti dam. Cha chu akhuva mi akikou be kit uvin na gollhang mi ni ham mi thum ham chu akou be kit uvin athem dom dom hi dam na. Cha chu na match hi continue bol kit uvin match hi, chi match pa kichai a hi khatvei kichim kit uvin ahinla. Ajou dih pouvin na, eimi ho hi. Eimi hi jeh uva chu, Milong ho chun amu tham thei lou u hi na. At Milong ho chu them thei lheh jeng uve ahinla. Milong in eimi chu amu tham thei lou u hi na. Hijeh a chu ana jou lou kit lou u hi tan tin mi kou pe vang uva chu. Akichep u vang ahoi lheh jeng in Milong ho ahin, eimi ho ahin. Athem a them thei u hin. Kichop jong hat thei uvin ta chu. Milong ho hi langkhat a chu chini lha hi ni vei best of five kichi um hin cha chu jo lou hin abana akikou be kit uva kichep kit leu ajo kit lou hin na. Langkhat na vang chu thangtom lheh uvin tin hinla iba lo diu ham na, anop chu anop hitauvin. Kidel uva ahipon. Game kichem u ahin. Volley beh a nop jeh uva chu nop uva hitam tin. Thangtom lheh jongleu iba lo diu ham. Tachu anop nau chu akipoh uva kile uva ahitan ajan jan a hi. Eimi ho jong kipah tho uvin. Ave ho jong hi apon tho thei lheh jeng uvin khosung a dinga ahan ho jong hung lingdoh jeng uvin athao nom thei lheh jeng in na. Tabanga kichep vet nom um tah hi. Kimo mu lou hin na, tabang chance ho hi, amaho jong jeh a chu tabang chance ho lhaso lou ding ahi tiuvin, mipi hi kigol dim jeng in. Chuni lha hi, ball peh, acha cha tutu chun kichai tauvin ei.